Allin tuta, allin tuta, imaynallan kashankichis. Kaypiña karunchis hukmanta imaymanata yachananchispaq. Hoy día vamos a aprender a cocinar. Les voy a explicar algunos procesos, algunos pasos para cocinar en quechua, quechua. Espero que les guste y sigamos este video. Ya. Encendemos el fuego. Vamos a hacer. Ya van a ver lo que vamos a hacer. Papata china. Nos hemos animado a cocinar, en este caso, salchipapas. ¿Ya? Salchicha con papas. Solo eso vamos a. Nos han dado antojitos para comer eso, ¿eh? Aquí ya tenemos agua, estamos calentando, no, es agua de manzana. Recuerden, agua de manzana, refresquito. Ya, manzana. ¿Qué se dice frutas en quechua? Se dice. ¿Qué cosa se dice? A ver. Añawi, añawi ni come. Está sucio la madera porque estamos haciendo humear, pero vamos a ver todo el proceso. Chaypaq ñuqanchis kay ninchis aceite chayta askhata hich'ayruna kay thiqtichinanchisman, ya, allin ruphaña aceite karuqtintaq papata churasunchis, ya, hina thiqtichina jawris imayna thiqtichikushan papa, ya, chayta suyananchis allin chayanankama. Thiqtishanankama yachana qhichwa simita. ¿Qué se dice fuego en quechua? Nina. ¿Qué se dice sartén en quechua? Thiqtichina. ¿Ya? ¿Qué se dice fogón en quechua? Q'uncha. Tres palabras muy importantes. Kunantaq ruphashaq aceitiman salchichata wikch'usunchis, chanqaysunchis, ya? Chaypi thiqtichisunchis kay salchicha nisqata. Ya, chayta ruwananchis wayqiykuna. Kunantaq wayqipanaykuna kaypiqa qhawarichik khaynanraq sumaqchata chayarusqa kay mikhunanchis. Imata mikhushanchis? Ya, papa thiqtita salchichayuq. Wakinpiqa waqanchis kaytaqa salchipapa nispa. Ya, sumaqta mikhurukuychis qankunapas.